What's up kakabsat? Nagagwapo ka nagbipintas? Ti video nga intay parang tata? Kat intay amon? Kan lagipan? Ti Bainti, The Best of Ilocano Songs, Volume 4, iti Bokros Singers. Nakasagana kayo kadin kakabsat? No, nakasagana kayon. Let's go! Okay, number 1. Ti number 1 tayo kat Isam. Number 2, tilistaan tayo. Kat, basol mo, lalaki. Number 3, itilis tayo. Kat, nagwapo kan manong. Iti number 4, song tayo. Kat, hilaw. Number 5, tilistaan tayo. Kat, morena. Number 6, abalayan. Number 7, nagmulaak iti ayat. Number 8, masursurutak. Iti number 9, asunata tayo kat no agayatak. Iti number 10, pitik to'y pusok. Number 11, Diyosa. Number 12, Maudi Abilin. Dinagto sa pulan, no di na makita, di kang to. Iti number 13 tayo, ti ayat ti maysa nga ubing. Iti bulan di Abril. Number 14, Pamulinawan. Number 15, Songdo ni ayat. Number 16, Sabong ni Mirasol. Number 17, Biag ken Bilag. Ti number 18 tayo, Tanagsaway a pintas mo. Number 19, Asog ni ayat. Ken last but not the least, asunata nga nairaman ditoy Ilocano Songs Volume 4 iti Bokros Singers ket Sidong mo biag ko.
bisan nga pagbetak ni pagbiyaga aglalon. So day takabsat iti sonata akabilang iti The Best of Ilocano Songs Volume 4 iti Bokros Singers. Kadagita a sonata anya dita ti paborito yo. Bago tayo apo makada kakabsat, diyo liplipatan nga ag-like, comment, share kan subscribe kan i-hit iti notification bell tayo tapno updated kayo ti sumarno nga upload tayo. Hanggang sa muli, paalam!